willkommen in der Online-Kirche. Shalom saudara dan saudari, selamat datang kembali di gereja online. Unsere Bibellesungen von Matthäus Kapitel 22, Vers 39. Bacaan kita di Alkitab pada hari ini ada di Matius 22 ayat 39. Das andere aber ist ihm gleich, du sollst deinen Nächsten lieben wie dich selbst. Dan hukum yang kedua yang sama dengan itu ialah kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Schließe Frieden mit dir. Berdamailah dengan dirimu sendiri. Wie können wir unsere Nachbarn wie uns selbst lieben? Bagaimana kita bisa mengasihi tetangga kita seperti kita mengasihi diri sendiri? Wir können unseren Nachbarn Liebe zeigen, aber unser Standard, unsere Nachbarn zu lieben, ist wie uns selbst zu lieben. Kita bisa menunjukkan kita bisa mengasihi tetangga kita, tetapi standar untuk mengasihi sesama kita adalah seperti standar kita mengasihi diri sendiri. Selbst wenn wir unser Leben für unsere Nachbarn opfern, lieben wir uns selbst. Sama seperti kita bisa cara-cara kita untuk mengasihi sesama kita, begitulah juga kita mengasihi diri sendiri. Wie können wir uns selbst lieben? Bagaimana caranya kita mengasihi diri sendiri? Wir verwechseln uns oft mit egoistisch. Ini biasanya membingungkan antara mengasihi diri sendiri dan egois. Als Jesus Christus am Kreuz als Erlösungsopfer für die Menschheit starb, tat das Sündopfer. Ketika Tuhan Yesus mati di kayu salib sebagai penebusan dosa bagi manusia, dia melakukan sebuah penebusan. Es gab 3 Versöhnungen, die machte. Dia memberikan 3 penebusan. Wir sind in Frieden mit uns selbst. Kita berdamai dengan diri sendiri. Stehen mit anderen. Dan berdamai dengan yang lain. Und sind in Frieden mit unserem Schöpfer. Dan kita berdamai dengan pencipta kita sendiri. Wir verstehen, wie wir mit dem Schöpfer Frieden schließen können. Kita memahami bagaimana kita bisa berdamai dengan pencipta kita. Die Vergebung aller unserer Sünden. Yang mengampuni dosa-dosa kita. Wir verstehen, wie wir mit anderen Frieden schließen. Kita memahami bagaimana kita bisa berdamai dengan yang lain. Indem wir ihre Fehler vergeben und keinen Groll hegen oder uns an denen rächen, die uns Unrecht getan haben. Ya dengan cara kita mengampuni kesalahan mereka dan tidak menahan dendam di dalam hati bagi siapapun yang telah menyakiti kita. Aber wie verstehen wir es, mit uns selbst in Frieden zu sein? Tapi bagaimana cara kita memahami untuk berdamai dengan diri sendiri? Wir haben uns sehr geirrt. Kita berbuat salah kepada diri sendiri. Indem wir uns selbst bestrafen oder uns selbst verfluchen, wenn wir anderen oder uns selbst etwas falsch machen. Dan dari itu kita menghukum diri sendiri dan mengutuki diri sendiri ketika kita menyakiti yang berbuat salah kepada yang lain atau berbuat salah kepada diri sendiri. Wir sind wütend wegen der Armut in unserer Kindheit. Wir sind wütend wegen unserer Unwissenheit. Kita marah karena kemiskinan di masa kecil kita. Kita marah karena keegoisan atau ketidaktahuan kita. Wir sind wütend auf uns selbst wegen der Katastrophen, die unsere Familie sowohl in der Vergangenheit als auch in der Gegenwart infolge unserer Handlungen getroffen haben. Kita juga marah terhadap katastrofi atau kejadian buruk yang menimpa keluarga kita di masa lalu karena itu adalah kesalahan kita. Wir sind aber auch wütend, weil uns der Vergangenheit etwas verletzt hat und wir uns hilflos dagegen verletzen lassen. Kita juga marah karena di masa lalu ketika kita sedang disakiti, kita tidak berdaya untuk membela diri atau untuk melawan. Wir werden wütend, weil viele Dinge in unserem Leben nicht das sind,
was wir in der Vergangenheit wollten. Kita marah karena banyak hal yang di hidup ini tidak terjadi, tidak di masa lalu seperti yang kita inginkan. Schlechte Erinnerungen in der Vergangenheit, zum Beispiel Vergewaltigung, Demütigung, Armut, Diskriminierung, etc. Memori yang atau ingatan yang jelek di masa lalu seperti pemerkosaan atau kemiskinan dan pelecehan dan diskriminasi. Und gute Erinnerungen in der Vergangenheit, Beziehungen zu jemandem, Erfolge und Ruhm oder Reichtum. Dan memori yang baik di masa lalu seperti relasi dengan orang lain, achievement atau uang atau kekayaan dan kebahagiaan yang kita dapatkan. Die es uns unmöglich machen, uns von diesen Erinnerungen zu entfernen. Wir werden unsere Seelen einsperren. Dan hal ini yang membuat kita tidak mungkin untuk move on dari kejadian dari memori-memori tersebut. Bis wir diesen Zustand bewusst akzeptieren und die Tatsache akzeptieren können. Sampai kita bisa secara sadar menerima apa yang sudah terjadi dan bisa move on. Dass wir schlechte Dinge erlebt haben, aber es geschafft haben zu überleben. Bahwa kita sudah melewati hal jelek ini, hal-hal jelek tersebut. Dies nennt man Frieden mit uns und unserer Vergangenheit schließen. Dan ini dan kita bisa akhirnya berdamai dengan diri sendiri dengan masa lalu. Wir müssen weitermachen, von unserer Vergangenheit weitermachen. Kita harus move on dari apa yang sudah terjadi di masa lalu. Erfolg oder Misserfolg. Baik yang secara menyedihkan atau yang tidak menyedihkan. Good oder schlecht. Baik atau buruk. Süß oder bitter. Manis atau yang pahit. Hören Sie nicht bei der Vergangenheit auf. Jangan terperangkap di dalam masa lalu. Denn wir haben eine Zukunft. Karena kita punya masa depan. Mit der wir noch leben müssen und wir bestimmen selbst unsere Zukunft. Dan dengan masa depan itu kita masih harus hidup dan harus menentukan bagaimana masa depan tersebut. Wenn wir in der Vergangenheit schlechte Dinge erlebt haben, hören Sie zu diesem Zeitpunkt nicht auf, denn wir haben Jahre eingeschnitten, die noch lange in der Zukunft liegen. Ketika kita sudah melalui masa buruk yang terjadi di masa lalu, janganlah kita terperangkap di dalam saat-saat tersebut, karena kita jadi tidak akan bisa move on dan tidak bisa melanjutkan dengan hidup dengan masa depan kita yang masih ada. Wenn wir gute Dinge erleben, hören Sie auch nicht auf, denn es gibt noch viele Jahre in der Zukunft. Ketika kita mengalami hal-hal yang baik, juga jangan terperangkap dengan hal yang baik, karena masih ada tahun-tahun di masa depan yang die schlecht sein könnten, wenn wir nicht in der Realität leben und uns auf all die schlechten Dinge vorbereiten, die passieren könnten. Masih ada waktu-waktu di masa depan yang jelek dan kita harus menerima realitanya dan mempersiapkan diri untuk hal yang akan terjadi. Wenn wir uns nicht von unserer Vergangenheit entfernen können, werden wir in einer Illusion leben, können nicht in der Realität leben und wir werden sogar viel guten Schwung verlieren, den wir hatten bekommen sollen. Ketika kita tidak bisa lanjut dari masa lalu kita, maka kita akan hidup di dalam ilusi, kita tidak bisa menerima kenyataan, dan bahkan kita akan kehilangan momentum yang bagus dan bahkan yang kita kasihi. Tatsächlich werden wir unsere Zukunft und unser Leben durcheinander bringen. Dan kita juga akan kehilangan masa depan kita yang baik dan kasih yang harusnya kita dapatkan. Wir schaffen Vorurteile und Urteile gegen uns selbst, die wir auf andere anwenden. Kita juga
kehilangan semua kesempatan dan semua hal-hal yang baik yang akan terjadi kepada kita. Unser Leben wird eingesperrt und verliert wahre Freiheit, selbst wenn wir in Freiheit und Fülle leben. Dan hidup kita seakan-akan dipenjara, seakan-akan kita tidak punya kebebasan, walaupun kita sebenarnya punya kebebasan yang sangat besar. Es ist nicht so, dass wir es schlichen und begraben und so tun, als wäre nicht passiert, aber wir müssen in der Lage sein, Frieden zu schließen und die Tatsache zu akzeptieren, dass gute oder schlechte Dinge passiert sind, aber wir haben immer noch eine Zukunft, mit der wir leben müssen. Ini bukannya kita bersembunyi dari kenyataan dan mengkubur yang sudah terjadi, tetapi kita juga harus siap dan kita harus berdamai dengan diri sendiri dan siap untuk menerima semua kenyataan dan semua yang akan terjadi, baik maupun buruk. Das ist wichtig. Dan itu sangat penting. Wir haben immer noch gute und schlechte Erinnerungen, aber wir verwalten diese Erinnerungen, wir nutzen sie, eine Lektion zu werden und unser Leben zu ergänzen, schöner zu werden, weil es all die Gefühle gibt, die wir haben. Dan kita menggunakan memori yang buruk dan baik ini sebagai pelajaran bagi hidup kita dan untuk mempersiapkan diri kita supaya hidup kita di masa depan menjadi lebih baik, karena kita masih punya perasaan-perasaan tersebut berikut. Wut, Hass, Liebe, Verlust, Freude, Einsamkeit, Zusammengehörigkeit. Kemarahan, kebencian, cinta kasih, dan kehilangan, kebahagiaan, dan sendirian, dan kebersamaan. Und natürlich unser Glück ergänzen. Dan pastinya masih punya kebahagiaan. Hör auf, ständig über unsere Vergangenheit zu reden, als gäbe es keine Zukunft. Hör auf, unsere Vergangenheit zu verbergen, als wäre es nie passiert, damit wir in einer Illusion haben. Berhentilah membicarakan tentang masa lalu seakan-akan tidak ada masa depan lagi, dan berhentilah menyembunyikan masa lalu seakan-akan tidak pernah terjadi, supaya kita jangan hidup di dalam ilusi. Machen Sie Frieden mit uns selbst, versonnen Sie sich mit unserer Vergangenheit, konzentrieren Sie sich auf unser heutiges und zukünftiges Leben. Berdamailah dengan diri sendiri dan berdamailah dengan masa lalu, berkonsentrasilah kepada masa depan, hari ini dan masa depan. Wandel mit Christus. Berjalan dengan Kristus. Wird uns die Fähigkeit geben, durchzukommen und mit den Erinnerungen unserer Vergangenheit zusammen zu leben, während wir die Gegenwart leben und der Zukunft in der Realität und dem wahren Sieg begegnen. Karena Dia akan memberikan kita kekuatan untuk melalui semua ini dan untuk berdamai dengan memori baik maupun buruk yang ada di masa lalu, dan supaya kita bisa hidup dan fokus kepada yang sekarang dan di masa depan. Lass uns lesen von Philipper Kapitel 3, Vers 13 and 14. Kita baca di Filipi 3 ayat 13 sampai 14. Meine Brüder, ich schätze mich selbst noch nicht, dass ich ergriffen habe. Eines aber sage ich vergesse, was da hinten ist, und strecke mich zu dem, was da vorne ist, und jage nach dem vorgesteckten Ziel, nach dem Kleinod, welches verhält die himmlische Berufung Gottes in der Christo Jesu. Saudara-saudara, aku sendiri tidak menganggap bahwa aku telah menangkapnya, tetapi ini yang kulakukan, aku melupakan apa yang telah di belakangku dan mengarahkan diri kepada apa yang di hadapanku, dan berlari-lari kepada Allah
dan berlari kepada tujuan untuk memperoleh hadiah, yaitu panggilan surgawi dari Allah dalam Kristus Yesus. Amen. Amin. God segne oi. Tuhan berkati. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saves a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saves a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind.